Bismillahirrahmanirrahim. Selamat siang semuanya. Saya ingin menunjukkan kepada anda semuanya, burung puyuh saya barusan menetas. Sudah 2 hari ya, hari kemarin sama hari ini. Sebagian dari telur-telurnya sudah mulai pecah dan anak-anak burung puyuh baru menetas. Waduh, mungil-mungil ya, menggemaskan. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Satu persatu burung puyuhnya sudah mulai keluar dari sarang telurnya. Ini yang sudah berumur 3 hari, 4 hari. Ini tempat minumnya, ini tempat makanannya. Lumayan kan? Karunia Allah Subhanahu wa taala.